one zodi onor baiccare feçor bútore raká halotor maze, one zodi onor mar feçor, ó bibi, onor feç ibare zodi, one zodi sinema hol no bana óile, ó fordanocin morotfuain ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, hás gorí waz fúnte laiggó de murubbiyane keram ókkol, onor bibire onottún hókum goronor hók asé, onor bibi zeno feçor maze bacca táka halotor maze boro mobail yus no gore. Ó ma, onor sokor maze no fore niki? One no dekó niki? Kempor maze aiyonor fore feçottún, mar feçottún endilla bacca yó duniyar maze aiccé, ze baccar matá óite loire theng foijjonto endilla gorí kec dahá zar, ze kec bandorottún táke, nauzubillah. En en 30 mai ókkol manúic ól kempor maze aiyóre dahá giyé, mere muhtaram dustó buzurgó, bacca óiye de bandoror dhikka, bacca óiye de bilair dhikka, bacca óiye de futulor dhikka, bacca óiye de kuñiror dhikka, gorur dhikka, mere muhtaram dustó buzurgó. Ín ki harone hoitó rone, ze maye foicce futore feçor maze rakíyore beci beci filim saibo, beci beci bandoror kissa saibo, kuñiror kissa saibo, beci beci najayez torika loire ze jinis ín beci beci saibo. Allah pak Rabbul Alamin kudurotor maddome onor feçor baccare yó Allah taala endilla asor ola banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor maze asé, duniyar maze bacca uggwá foida óiye de óile, bacca iba aiyonor fore, bacca iba aibar age óite loire, bacca ibare biya goron foijjonto, bacca iba bole ma babottún 12 wan hók faibo. Howan hók ze? 12 wan foijjonto hók faibo. Ere bútore ekkán hók óilde duniyar maze bacca aiyonor fore fore uggwá nekkar manúic diyore azan sóhi gorí zane de uggwá manúic diyore azan diba. Kitab ola formadde, azan zodi sóhi ói de óile, Allah pak Rabbul Alamin zibare diyore azan diyayo, manúic iba zodi nekkar ói de óile, manúic iba zodi háfeze Kuran ói de óile, manúic iba zodi alem ói de óile, manúic iba zodi cúd no há de óile, gúc no há de óile, manúic iba zodi zenar guná no gore de óile, endilla uggwá dami moulana sáb, imam sáb, háfez sábore aniyore azan diye de óile, azanor borkote Allah taala tuáñr fuare yó moulana sábor moto banai dibo, alhamdulillah. Erfore arekkán hók ki hoitó rone, 12 wanor maze mere muhtaram dustó buzurgó, onor baccare dan hanot azan, bam hanor maze ekamot donor fore, onor baccare buzurgor sabai ekkán jinis onor baccar talur maze borai diba. Hoçé borai de hoto ze? Talu. Añára hoto ancto no, fuain biya félai di, ere talur maze ki borai de hoto no zane de bout manúic asé naki nai ze? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, التحنيك سنة, tahnik gora ziyan asé yián ekkán sunnot nobowi. Allar nobi Hozrote Hasan Husainore azan donor fore Allar nobi nize Hasan Husainore tahnik goijje, alhamdulillah. Tahnik mane ki hoit faro né? Duniyar maze bacca uggwá ainor fore, azan donor fore, hono buzurgo, ze buzurgore diyore azan diyo, otoba ar uggwá buzurgo zodi dawot diye de óile, otoba hono mosjidor maze, madrasar maze imam sáb asé, hotib sáb asé, mufti sáb asé, muhaddis sáb asé, buzurgo sáb asé, harami jinis no há, halali jinisor maze zibon hára. Ibar dake fua kulot loire hani baraire loi zaiba. Huzur, one ekka añár baccare ekka tahnik gorai do. Onottu zar amolore beci fosondo lage, zar ebadotore beci fosondo lage, zar amol akhlak beci fosondo lage, ibare góror maze dawot diyani, nastar dawot diyani, hánar dawot diyani, ibare hoiban de, "Huzur, añár baccare ekka one tahnik gorai do." Onor góror maze modu táke de óile, onor góror maze kézur táke de óile, misti jinis táke de óile, ín age Allar banda buzurgo ibar galor maze boraibo. Kézur táke de óile kézur sabaibo, norom goribo. Modu táke de óile modure buzurgor zilor maze bazai dibo. Endilla modu edde kézur no táke de óile, ze hono miça jinis zodi táke de óile, age Allar buzurgo ibar galor maze borai dibo. Buzurgo ibaye oñl diyore, cahadot oñl diyore, ibar zibba loiyore, ibar zilor faní loiyore baijje de, modu ekka gori loiyore, kézur ekka gori loiyore, Bonda, sóço bacca zibá duniyar mazé foida óiye, íbar ooror talur mazé bórai de dóile, kitab ola formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, ze buzurgor galor sefor mazé bazáiya jinis tuáñr fuaindor talur mazé bórai diyo, ek din na ek din bacca íba buzurg íbar moto nekkar bonibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Hasan Husein rodiyallahu ta'ala anhu, Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore Hozrote Belal rodiyallahu ta'ala anhu gaththi buska matát loire Allar nobir zagattún bóle córi giyé. Allahu Akbar. Manúic ólore hoi hoi zadde, ze nobir lai bóli añí muazzin bonnilam, ze nobir añí muazzin bonni, añí azan dile ze nobi ikamot, imamoti goitto. Aijja zodi nobi íba nai de óile, añáttu elaka yíanor mazé ar tákon nan zorurot nai. Allar nobir kolbor mazé, Allar nobir muhabbot Hozrote Belal rodiyallahu ta'ala anhuttún eto boro maya muhabbot accíl. Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore gaththi buska bañdiyóre elakattún córi giyói. Allar nobi zodi no táke de óile, añí hállai muazzin boniyum, añí hállai bóli óre azan diyum. Hozrote Belal beci perecani ói zaite, Allar nobir rouza mubarokottú zaite dure giyói. Allah taala Hozrote Belalore cópnot dehár, "Ó Belal, aijja tui añár koborostanot dháki no zos de hotodin ói giyói, añí nobittún ocánti lager. Ó Belal, tui ekkán koborostan ekka ziyarot goráito za." Hozrote Belal rodiyallahu ta'ala anhu Allar nobir cópno dekonor fore fore gaththi abar matár mazé loire zaite Hasan Husainor dorbaror mazé aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó. E elakar mazé zaite aiyóre foóñiccé goi. Hozrote Hasan Husaine formadde, "Ó Belal, one ekka e zominor mazé ekka boro boro awaz diyóre ekka azan do, zeno manúicor beggúnottún añár nana Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekka beggúnottún mone dura fán." Hozrote Belal rodiyallahu ta'ala anhu zette azan no der, Hozrote Hasan Husain zette beci bolazori goijje, Hozrote Belale zette azan diye cúru goijje, mere muhtaram dustó buzurgó. Mokkar oli goliye Hozrote Belalor azan fúnonor fore fore somosto manúicor beggún mosjidor mikká aiyóre hoódde, Allar nobi duniyair mazé dusara bar abar Belalor imamoti goríbolla aiccé fán lager. Hozrote Belal azan donor fore fore Mokkar oli goliye hóbor ói giyói, beggún asé sual gorer. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, prai zagar mazé zaile e mesallan onorar samne fec gorí, hoito bohu manúic ókkole mesal yián fúinno de asé. Hozrot Maulana Enamul Hasan rahimahullahu ta'ala alaihir dorbaror mazé zaite sual gora giyé, "Huzur, Allar nobir zomanar mazé modarasa hom accíl, kintu manúic nekkar beci accíl. Ehónor zomanar mazé modarasa beci óiye, kintu manúic bodkar beci ói zargói." Hodo uldhaka, modarasa hom accíl hísabe manúic dindar ó hom accíl. Ar ehón modarasa beci ká, manúic nekkar beci ói accíl, ehón dehá zar de ki manúic bodkar beci ói zargói. Ói naki no óiye? Onor fua age ziba bafore manito, mare manito, mare izzot goitto, bafore izzot goitto. Ehón ma edde bafor samne dhon mobile sibe naki no sibe? Ma edde bafor samne film sar naki no sar de? Ma edde bafor muúntu Kiristan ókkolor moto gorí sul haçe zibon salar naki no salar de? Ma edde bafor muúntu fára fen findi zibon haçar naki no haçar de? Faille mani dami de hoek házar beci de tolla no óile uggwá ator mazé middle ring loito. Ki loito uggwá? Middle ring, middle ring. Ehón middle ring óile digital. Digital bairi diba, digital. Fuain ókkole digital zibon haçaibolla ehón uggwá ki lage bole de? Middle ring lage. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrot ji Enamul Hasan rahimahullahu ta'ala alaihi juab dedde ki hoito rone, mere muhtaram dosto buzurgo. Ó Doktor Tarek Jamil sáb, Tarek Masud sáb, agor zomanar mazé modarasa Hom accíl de no, agor zomanar maze modorasa beci accíl, ehónor zomanat modorasa hom ói giyói. Huzur, agor zomanar maze modorasa beci accíl de kene buzilam? Rosulor zomanar maze ashabe suffa ól beggún Allar nobittún ekkán zagar maze boiyóre elóm tolob goittó. Duiyan tinnan modorasa no accíl, cúdu ekkán modorasa accíl. Ar e zomanar maze yóto modorasa, yóto modorasa, yóto modorasa, yóto modorasa. Agor zomanar maze modorasa beci óiye de kene kare buzai do. Hozrot Maulana Inamul Hasan rahimahullahu ta'ala alaihi formar, mane muhtaram dustó buzurgo, agor zomanar maze modorasa beci accíl de kene hoóidde hoit faro né? Añí de one duniyar maze aibar age añár ma de baf zeéñtte ratiya gúm giyé, añár bafor nuktar fura zeéñtte mar rehemor maze foijjé, añár mar hún zari zetodin bondó táikke, añár ma macik zetodin foijjonto bondó táikke, háiz zetodin bondó táikke, añí fut duniyar maze zotodin no aiyí, añár ma honodin dhoóñr dhoóñr mobail no sa. Añár ma mobail no sa, zamaire galali no gore. Añár ma añár bafor loi gúm zonor for óite loire, añí duniyar maze zotodin no aiyí, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu ta'ala anhu, Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu ta'ala anhur zomanat. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanat. Nizor maye fuaindóre feçot loire nazayez torikar horkot no gore. Mar feç ziyán asé, yíanore ekkán modorasa banai diye, subhanallah. Sahabaye keram ókkol, 1.25 lokkó sahabaye keram ókkol, 1.25 lokkó sahabaye keram ókkol beggún mar feçor bútore tákite, yían ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán beggún modorasa accíl, subhanallah. Ehónor zomanar maze añí edde one duniyar maze aibar age añárar mar feç yían modorasa nai, yían ekkán sinema hol boni giyé, nauzubillah. Añí edde one duniyar maze aibar age, one zeéñtte onor mar feçor bútore accíl, one zetodin foijjonto mar feçor bútore accíla, totodin foijjonto maye mar feç yíanore modorasa no raké, maye mar feç yíanore ekkán sinema hol banai félaiye, ekkán misá hotá hoóde ekkán zaga banai félaiye, manúcor gibot goróde ekkán están banai félaiye. Etolla agor mar feç ín beggún modorasa accíl, etolla añí Enamul Hasan hoóidde agor zomanar maze, Rosulor zomanar maze modorasa beci accíl, etolla beggún nekkar baire. Ehónor zomanar maze mar feç yían modorasa nai, mar feç yían beggún fottí góre góre mar feç zibá asé íba sinema hol boni giyói. Tóile agor zomanat mar feç yíano modorasa accíl, ehónor zomanar maze mar feç ar modorasa nai, etolla ehónor zomanar maze modorasa homi giyói. Ó fordanocin ma boináin ól, onor feçor bútore zibá 9 mac 9 din foijjonto one gorbo dharon goijjón de ma, one 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkón de onor dudor zadure Allah pak Robbul Alamin one maye háiyo dinore, onor baccar nagi loire, onor nagi loire somporko goijjore Allah pak Robbul Alamin kudurotor maddome onor futore lalon falon goijje. One 9 mac 9 din foijjonto dan háitte gúm zai no faro ma. Ó ma, one ban háitte gúm zai no faro. Zetún mone hoó tukkún tiyat táki no faro, zetún mone hoó tukkún boiyat táki no faro. Ó ma, onor feçor bútore bacca accíl íba, feçor maze táka halotor maze one faikor gurar maze faní loi zaiyore onor baccar lorasora goijjé de yíanolla, one kiyalor maze fanir gora loiyore tiyai táki no faro de ma. Edún hocto goríyore lalon falon goijjé de onor fuaindóre feçor bútore. Ó ma, E feçi ibáre one jahannamor tukura no banaiyó, one sinema hol no banaiyó. Hás gorí ze somosto maiyafuaindor feçor mazé macik rehemor rasta bondo ónor fore bacca zetodin foijjonto duniyait no aiyé, ó ma, onottún onor fot dóri hoóir, onor bacca duniyar mazé zetodin no aiyé, one Allar sáñte wada goriba, añí honodin dhoóñr mobail no saiyum. Añár zamai sailé sók, añár fuain sailé sók goi, añár góror dhákor maincé sailé sók goi. Añí mai añár feçor mazé bacca asé de íba zetodin duniyait no aiyé, añí mai totodin foijjonto añí feçi ibáre sinema hol no banaiyum. Ó ma, onor mazé onor feç zeéñtte madrasar hol bonibo, onor fuain duniyait aiyóre ulamaye keram ókkolore galali no goribo. Ze alem onor bacca duniyar mazé aiyé onor fore fore, onor zamai Hafez Mujib sábor hefzohanat aiyóre, Hafez sábore dhak diyóre loi zaito, hefzohanar uggwá muazzin sábore, mosjidor muazzin sábore, hefzohanar fua zibá azan di zane, ibáre dhahaiyóre loi zaiyóre, ó ma, onor fuain duniyar mazé aiyé onor fore azan dibar cómot mazé onor zamai ulamaye keram ókkolore tuaito accíl de, e alemore onor fuaye honodin galali no goribo. Ó fordanocin ma bonain ól, Arkanor zominor mazé táka halotor mazé madrasare muhabbot no goró, mosjidore muhabbot no goró. Etolla mosjid zalai de félaiye, madrasa furai de félaiye. Hono manúic zodi niyamotor zodi kodor no gore de óile, kodor niyamot bade zawal. Niyamot yián zayel ói zonor fore, niyamot yián dóngco ói zonor fore, añí donottún buzona táiye de, niyamot yiánore ken kodor no goillam. Arkanor zominot táki de ulamaye keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, hañdi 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 manúicore buzáito, ó duniyar manúic ól, zoutuk no loiyó, zoutuk no loiyó, zoutuk haram, zoutuk haram, zoutuk haram. Zoutuk háli cúde ek dhoilla haram no. Zoutuk hodiyan kella eto boro guná. Kitab ola formadde zoutuk loile bole manúic ólottún dui dhoilla guná. Ho dhoilla guná de? Dui dhoilla gunar mazé cámil. Ulamaye keram ókkol boro boro awaz di diyóre onorar samne boyan goijjíl de. Onora hanottún, e hanottún fúniyóre, e hanottún bair gorí dila de musolmanor maiyafua morotfua. Duiyan guná ek zagar mazé zoma óde tolla, zoutuk lon yián ekkán boro oporad. Kissúkkon age onorar mosjidor mazé, hefzohanar mazé golibar age mere muhtaram dustó buzurgo, Saudi Arobottún ek Haji Hussein sáheb añár hañsé fún diyóre hoór, huzur, onora ulamaye keram ókkol Baluhali kemfor mazé boro boro alem ól, muhaddis sáb Zubair huzur sóho beggúnore loiyóre, onora beggún ek zagar mazé dol óiyóre, házar házar manúic ól beggúne onorar zobanottún hotá fúinne. Ulamaye keram ókkole ze somosto manúic óle alem ólor birodita gore, alem ólor birodita boktob bazer ze zento fare ento, in hoito buzí der, hoito no buzí der. Itarar somporke onora uggwá boro konfarens goijjó de yián añára beci cúkuriya goijjí. Ó Moulana sáb, one ekka wazor mazé, boyanor mazé ekka zoutukor hotár ekka sabai hoiyo. Mere muhtaram dustó buzurgo, añí Haji Hussein sábore formaitó, Haji sáb, one Kaba góror hañsat asó, Mosjide Nobobir hañsat tákile táko, Jonnatul Bokir hañsat tákile táko. Añí Umar Rohmanir nam search diyóre taniba, ekkán ekkán waz fúinte fúinte, en hotá hono no faiba, en hono hotá no faiba. Zin bortoman solodde douror mazé, waz mahfilor mazé boyan no gorí de endilla hono hotá no faiba. Zoutukor somporke hotá asé, manúicore zulum goronor somporke hotá asé, maiyafuaindore tuhumot laganor somporke hotá asé, arekzonor gibot goronor, cekayot goronor somporke hotá asé. Tarforeyó wazor moidanor mazé one rikuwes goijjó de tolla, añí dusara bar boyan goijjó. Mere muhtaram dustó buzurgó, awamun nas hoó, ulamaye keram ókkol hoó, decót hoó, bidecót hoó, ze ze zagat asé, beggúnor zehenor mazé ekkán boro biyaram dahá zar. Beggúne deké de Arkanor musolman ókkol, Arkanor dec sári beccír mazé hoekkán harone dec sára foijjé. Eró bútore ekkán haron óilde zoutukor mosala zette decór mazé beci bari giyói goi. Allah taala ar bordac no gore, sóijjo no gore. Beggúnor fúañre zoutukor mosalaré yó zuk goríyore Allah taala Arkanor musolman ókkolore zomin hára goijjé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, onorar fuainzíaindóre onora córom rakai diba, fuainzíaindóre talim diba. Zoutukor thiañ loire hono manúic tuáñgor ói faijjé de nái, hono manúic dhoóñr manúic ói faijjé de nái. Zoutukor thiañ loire hono manúic kimoti boni faijjé de nái, dami boni faijjé de nái. Zoutukor thiañ zaró góror mazé goille, zaró duanot goille, zaró bazarot goille, manúic íba ek din na ek din fúçiyóre hári giyói. Etolla onorar fuainzíaindóre talim diba, tolkin diba. Zoutukor thiañ no loibolla, zoutukor harone Allah taala tuáñr amolnamar mazé duiyán guná leké. Ek nombor guná, one háram goijjé de jinis onor feçor mazé, onor góror mazé golon de etolla Allah taala hárami gunar mazé camil goribo. Dui nombor haron, one zarottún zoutuk loiyó, e góror maiyafua íbar maa de babar sókor faní felaiyó. Hono somoi maiyafuaye sókor faní felaiyé, morotfuaye sókor faní felaiyé, maye sókor faní felaiyé, bafe sókor faní felaiyé. Maiyafuaye haindé Allah, وخلقناكم أزواجا. Ai Allah, one añáráre zura zura foida goijjó de Allah. Maiyafua de morotfua zur milai milai foida goijjó de Allah. Ai Allah, añí maiyafua goribor maiyafua óiliyo, añí cúndor óiliyo gorib de yián Allah. Añár mazé zoutukor thiañ dit fari de edún thiañ nái de Allah. Ai Allah, añár kualor mazé zamai nái falla. En hoi hoire fuañitte uçiyóre hañdedde maiyafuain ó, morotfuain ó, maye ó, bafe ó hañdedde gór asé né náki nái? Ó musolmanor maiyafua morotfua, one endilla maa de babare hañdaiyóre sókor faní felaiyé de, zoutukor mosalare samne rakí. Maiyafuare, zuan maiyafuare hañdaiyó, íbar maa de bafore hañdaiyó. Etolla one uggwá musolmanor kolbor mazé, monor mazé hoctó diyó de etolla Allah taala onore duiyán gunar mazé camil goribo. من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formadde, tui hono manúcore hoctó dibi de no, hono musolmanore hoctó dibi de no, hono maiyafuar maa de bafor dilor mazé hoctó diyós de no. Tui uggwá morotfuaye, tui morotfuar maa de bafe zoutukor mosala loire, ze maa de bafor dilor mazé hoctó diyós, itarar dilor mazé hoctó diyós de no, añí nobir dilor mazé hoctó diyós. ومن آذاني فقد آذى الله. Añí nobir dilor mazé hoctó diyós de no, soyong Allah pak Robbul Alamin bole manúic íbar sáñte narazogi zaher goijjé, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor zomin sára foijjé de ki ki harone? Ero bútore ulamaye keram ókkole formadde, ekkán haron óilde Arkanor zominor mazé zoutuk liya ziyán asé, yiánor ekkán maincé feca banai felaiyé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor feçor mazé bacca ziba asé, íba duniyar mazé aiyóre zoutuk loiya no bonibo, ulamaye keram ókkolor birodita goróya no bonibo, muhalafoti hotá hoiya no bonibo. Cúdu matro ekkán haron, one zodi onor baccare feçor bútore raká halotor mazé, one zodi onor mar feçor, ó bibi, onor feç íbare zodi one zodi sinema hol no bana óile, ó fordanocin morotfuain ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, hás gorí waz fúnte laiggó de murobbiyane keram ókkol, onor bibire onottún hókum goronor hók asé, Onor bibi zeno feçor mazé bacca táka halotor mazé boro mobile use no gore. Ó ma, onor sokor mazé no fore niki? One no dekó niki? Kempor mazé aiyonor fore feçottún, mar feçottún endilla bacca yó duniyar mazé aiccé, ze baccar matá óite loire theng foijjonto endilla gorí kec dahá zar, ze kec bandorottún táke, nauzubillah. En en 30 maiya ókkol manúcor kempor mazé aiyóre dahá giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Bacca óiye de bandoror dhikka, bacca óiye de bilair dhikka, bacca óiye de futulor dhikka, bacca óiye de kuñiror dhikka, gorur dhikka, mere muhtaram dustó buzurgó. Ín ki harone hoitó rone, ze maiye foicce futore feçor mazé rakíyore bicí bicí film saibo, bicí bicí bandoror kissá saibo, kuñiror kissá saibo, bicí bicí najayez torika loire ze jinis ín bicí bicí saibo. Allah pak Rabbul Alamin kudurotor maddome onor feçor baccare yó Allah taala endilla asor ola banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor mazé asé, duniyar mazé bacca uggwá foida óiye de óile, bacca ibá aiyonor fore, bacca ibá aibar age óite loire, bacca ibáre biya goron foijjonto, bacca ibá bole ma bafottún 12 wan hók faibo. Howan hók ze? 12 wan foijjonto hók faibo. Ere bútore ekkán hók óilde duniyar mazé bacca aiyonor fore fore uggwá nekkar manúic diyore azan sóhi gorí zane de uggwá manúic diyore azan diba. Kitab ola formadde, azan zodi sóhi ói de óile, Allah pak Rabbul Alamin zibáre diyore azan diyaiyó, manúic ibá zodi nekkar ói de óile, manúic ibá zodi háfeze Kuran ói de óile, manúic ibá zodi alem ói de óile, manúic ibá zodi cúd no há de óile, gúc no há de óile, manúic ibá zodi zenar guná no gore de óile, endilla uggwá dami moulana sáb, imam sáb, háfez sábore aniyore azan diye de óile, azanor borkote Allah taala tuáñr fuare yó moulana sábor moto banai dibo, alhamdulillah. Erfore arekkán hók ki hoitó rone, 12 wanor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, onor baccare dan hanot azan, bam hanor mazé ekamot donor fore, onor baccare buzurgor sabaiya ekkán jinis onor baccar talur mazé borai diba. Hoçé borai de hoto ze? Talu. Añára hoto ancto no, fuain biya félai di, ere talur mazé ki borai de hoto no zane de, bout manúic asé naki nai ze? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, التحنيك سنة, tahnik gora ziyan asé yián ekkán sunnot nobowi. Allar nobi Hozrote Hasan Husainore azan donor fore Allar nobi nize Hasan Husainore tahnik goijje, alhamdulillah. Tahnik mane ki hoit faro né? Duniyar maze bacca uggwá enor fore, azan donor fore, hono buzurgo, ze buzurgore diyore azan diyo, otoba ar uggwá buzurgo zodi dawot diye de óile, otoba hono mosjidor maze, madrasar maze imam sáb asé, hotib sáb asé, mufti sáb asé, muhaddis sáb asé, buzurgo sáb asé, harami jinis no há, halali jinisor maze zibon hára. Ibar dake fua kulot loire hani baraire loi zaiba. Huzur, one ekka añár baccare ekka tahnik gorai do. Onottu zar amolore beci fosóndo lage, zar ebadotore beci fosóndo lage, zar amol akhlak beci fosóndo lage, ibare góror maze dawot diyani, nastar dawot diyani, hánar dawot diyani, ibare hoiban de, "Huzur, añár baccare ekka one tahnik gorai do." Onor góror maze modu táke de óile, onor góror maze kézur táke de óile, misti jinis táke de óile, in age Allar banda buzurgo ibar galor maze boraibo. Kézur táke de óile kézur sabaibo, norom goribo. Modu táke de óile modure buzurgor zilor maze bazai dibo. Endilla modu edde kézur no táke de óile, ze hono miça jinis zodi táke de óile, age Allar buzurgo ibar galor maze borai dibo. Buzurgo ibaye oñl diyore, cahadot oñl diyore, ibar zibba loiyore, ibar zilor faní loiyore baijje de, modu ekka gori loiyore, kézur ekka gori loiyore, banda sódo bacca ziba duniyar maze foida óiye, ibar oror talur maze borai de óile, kitab wala formadde, mere muhtaram dustó buzurgo, ze buzurgor galor sefor maze bazaiya jinis tuáñr fuaindor talur maze borai diyo, ekdin na ekdin bacca iba buzurgo ibar moto nekkar bonibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Hozrote Hasan Husein rodiyallahu taala anhu Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu gaththí buska matát loire Allar nobir zagattún bóle córi giyé. Allahu Akbar. Manúic ólore hoi hoi zadde, ze nobir lai bóli añí muazzin bonnilam, ze nobir añí muazzin bonni, añí azan dile ze nobi ikamot, imamoti goitto. Aijja zodi nobi ibá nai de óile, añáttu elaka iyanor maze ar tákon nan zorurot nai. Allar nobir kolbor maze, Allar nobir muhabbot Hozrote Belal rodiyallahu taala anhuttún eto boro maya muhabbot accíl. Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore gaththí buska bañdiyóre elakattún córi giyói. Allar nobi zodi no táke de óile, añí hállai muazzin boniyum, añí hállai bóli óre azan diyum. Hozrote Belal beci perecani ói zaite, Allar nobir rouza mubarokottú zaite dure giyói. Allah taala Hozrote Belalore cópnot dehár, "Ó Belal, aijja tui añár koborostanot dháki no zos de hotodin ói giyói, añí nobittún ocánti lager. Ó Belal, tui ekkán koborostan ekká ziyarot goráito za." Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Allar nobir cópno dekonor fore fore gaththí abar matár maze loire zaite Hasan Husainor dorbaror maze aiccé, mere muhtaram dustó buzurgo, e elakar maze zaite aiyóre foóñiccé goi. Hozrote Hasan Husaine formadde, "Ó Belal, one ekká e zominor maze ekká boro boro awaz diyóre ekká azan do, zeno manúicor beggúnottún añár nana Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekká beggúnottún monot uçá fán." Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zette azan no der, Hozrote Hasan Husain zette beci bolazori goijje, Hozrote Belale zette azan diye cúru goijje, mere muhtaram dustó buzurgo. Mokkar oli goliye Hozrote Belalor azan fúnonor fore fore somosto manúic ól beggún mosjidor mikká aiyóre hoódde, Allar nobi duniyair maze dusara bar abar Belalor imamoti goríbolla aiccé fán lager. Hozrote Belal azan donor fore fore Mokkar oli goliye hóbor ói giyói beggúne Hozrote Belalor azan fúniyóre, Allar nobir seku monot uçíyóre, Allar nobir cehara monot uçíyóre, beggún bóle mosjidor mikká aiyóre zomi giyói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e Hozrote Belal Allar nobir acek, Allar nobir muazzin, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu formadde, Hozrote Hasan Husain endilla cókol ola accíl. Añí Belalottún zodi Allar nobir zodi fet furer de óile, Allar nobir zodi hotá monot uçer de óile, añí Belale Hozrote Hasan Husainor ceharar mikká saitam. Hozrote Hasan Husainor nak Allar nobir nakor moto, Hozrote Hasan Husainor matá Allar nobir matár dhíka, Hozrote Hasan Husainor átor nok ól beggún Allar nobir dhíka, Hozrote Hasan Husainor fura bodi gura Allar nobir dhíka. Mere muhtaram dustó buzurgo, kitab ola formadde nana hísabe intuno somporko asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobi tahanik gore de Hozrote Hasan Husainore, yiánor borkote hoito fare Allah taala Allar nobir cókol surot, Allar nobir akhlak beggún Hasan Husainor bútore camil ói giyé, alhamdulillah. Ei intun hoódde, hono maincé zodi endilla nekkar maincóre diyóre zodi azan diya boiye, nekkar maincóre diyóre zodi tahanik goráiye, hafize Kuran ókkolore zodi tahanik goráiye, boro mufti muhaddis sáb ókkolore, huzur tarare, hefzohana ustad tarare, madrasar huzur tarare di tahanik goráiye de óile, hoito fare, zibáre tuñí fulu goijjó, Allah taala tuáñr fore endilla nekkar, alem, forhezgar banai fare, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, ehón añárar fuain tahanik gora to duror hotá, ulamaye keram ókkolor nokcá daron gora to duror hotá, añí edde onor amolor harone añárar fuain añí edde onottún dure soredde sorer, ma edde bafor kualottún dure soredde sorer, zatir rahabar ulamaye keram ókkol, ze ulamaye keram ókkolor somporke Allah Kuranor modde formar, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ó mastor ókkol, daktor ókkol, Ó injiniyar ókkol, ó tobligi sáti ókkol, one zoto boro buzurg hók na keno, one zoto boro injiniyar, daktor hók na keno, one zoto boro elomdar hók na keno, Allah onor tarif Kuranor maze no gore. Allaye hókkani alem ulama, zara tokwa onujayi zibon sára, haramittu basi táke, halali bábe zibon hára, Kuran edde hádis foijjé de ín onujayi zibon hára, Allah pak Robbul Alamin ínore hoódde, Allare ei zatiyo ulamaye keram ókkole sobsaite beci dóra. Allah taala ulamaye keram ókkolor prosongsa, ulamaye keram ókkolor tarif Allah nize goriyóre hoódde, "يخشى الله من عباده العلماء." Ulamaye keram ókkole Allah taalare zendilla dóra, ulamaye keram ókkole Allah taalare zendilla gori mane, añár bútore elom nai de tolla, añí honodin 12 bosór fonná foijjé de alemor moto Allare dóroya honodin boni no fari. Kiyá? Allare dóraibólla, Allar marifot kolbor maze hásil goríbolla elom lagibo náki no lagibo ze? Ó bái, elom lagibo náki no lagibo? Elom tákile, Allar marifot kolbor maze táke de óile, tohón na onottún Allar dor kolbot aibo, Allar muhabbot kolbot aibo. Ar no óile keén óibo hoit faro né? Hoóde ítara ká tuáñra endilla gorí attack goilla, yattún aró lenda funa, lenda funa hotá hoóde ítara to kessú no hoila. Ibáre ká attack goilla? Ó mere muhtaram dustó buzurgo, añára ibáye no sini, ubáye no sini, yiáno no sini, yiáno no sini. Zar hátor maze najayez torikale nafaki jinis uçí giyói, manúic ibár baf óliyo, dada óliyo, nana óliyo, ibár hála óliyo, fua óliyo, bái óliyo, sasa óliyo, moto bái óliyo, hálato bái óliyo, hátor maze zodi nafaki laiggé de óile, yiánore nafaki hoizon, yián óilde ulamaye keram ókkolor hál. Zoban dara kibá goijjé no gore, yián aiyédde fore, onor hátor maze zodi nafaki jinis zodi uçí giyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, baikka ekkán udahoron dile buza zaibo. Hono manúic zodi hono geramor maze zodi dui fatiye dóri zodi hoziyai diye de óile, e faijja manúic loire, C bolok loi zodi A bolok loi B bolok loi hoziyai diye de óile, dui bolokor mazkáne zodi hoziyai diye de óile, itarattún lari asé, uitarattún lari asé. Hono manúic zodi eçe háttu zodi hátor maze zodi lari loire aiyé de óile, e bolor maincé dekónor fore fore manúic ibáye e bolokottún lari hátot loire maitto aiyé de yián zehénor maze aibó né náki no aibó? Zodiyo manúic ibá duanor bar añçaiyé de ibár hátor maze endilla bok asé, fúñca asé, ibá hono maitto aiyé de no, kintu ibá en zagattú aiyé, ze zagar manúic ókkole lari loire baire, ibáye boro boro awaz di hoódde, "Ó B bolokor manúic ókkol, añí C bolokor manúic no, añí onorare maitto aiyí de no, añár hátor maze ziyán bok asé, yián óilde añí mal háçaiyí de bok, yián óilde añí dánor tara háçaiyí de fúñca." En hoileyó e bolokor maincé mainto no, ibár hátor maze lari dekónor fore fore sesan maribo né náki no maribo? Kiyá mere muhtaram dustó buzurgo, itara zane de kintu lari hátot loire manúic aiyér mane añárare maitto aiyér. Ibár loire hotá to duror hotá, ibáye ki hoódde yián buza to duror hotá. Ibáre age mariyóre beggúne sekta banai félaibo né náki no félaibo? Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgo, zibár hátor maze midiling uçí giyói, ó zuan zuan boro fuain ókkol, hone zodi hoón de, añára zoban dara háraf kessú hoóidde no. Añára e moulana sáb hoóidde hone zoban dara kessú hoóidde no. Zoban dara hoódde yiánor harone hono iman giyé de no. Ze alare, ze mazamirore Kurane haram goijje, hadise haram goijje, Allar nobi fotowa diye, muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole fotowa diye, jinis yián tor hátor maze uiththé de tolla, sáte sáte ulamaye keram ókkol tore sesan maijje de. Eçe en hoit faribo né? Ibá añí ete besi de aní de, ete rong lagai de aní de, ete ki hoó de ibá fida nosto ói giyé de, or goitte aiyé de, en hoile ar hono hátot aibo né ze? Kiyá? Ibá hátot loiye mani, zara to uiththé, bonda ibá aste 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 gumra bointe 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 bointe, hoite fare manúic ibár muattán, ar moniwa, belawa, endilla mirilingwa, ibár sinar maze tákiyore manúic ibár muat óit fare, nauzubillah min zalik. Etolla alem ókkole cúdu zoban hóraf de yián Allah hono fice laiggé de no. Ibár hát nafak ói giyé de, hát ziyán dóijje, ze jinis dóijje, Dóronor fore fore hát ki ói giyói? Nafak ói giyói. Gura fuar hátor mazé nafaki foijjé dé óile, bafor gat zaiyóre hát dite dibo na maye honódin? Onor fuar hátor mazé nafaki foijjé dé óile, one honódin ibáre ek balti faní Unchibaran kemfor mazé faní loi hoctó, ek balti fanír mazé át iyan buraite honódin dibo? Kiyá? Buraile to ki ói zaibo? Nafak ói zaibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó dustó ahbab, fordanocin ma boináin ól, beggúne zehanor mazé zuan ókkol beggúnottú sual uçé de barbar, ulamaye keram ókkol iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, lenda fuain asé de iín kiyá no deké, cúdu iín hoiyé de niki galottú ekkán hono háraf hotá hoiyé de no hoiyé de, itar fisali kiyá foijjé, ó bazi ól, añára fisali foijjí de, cúdu mattor ki hoó de galottú ki neille ki bair óiye yián saiyé de no, hát ze ette nafak ói giyé midiling dara, hát ze ette bela dara nafak ói giyé, hát ze ette armoni dara nafak ói giyé, hát ze ette endilla najaiz torika loi nafaki boli giyé. E nafakir áttan duwaite saiyé de re, fura duniyai agagura hóbor ói, ek kumotot cúdu ekzon no, zedún maincór hát nafak, beggúnottú ekkán dilor mazé sinta aigiyé naki no aiyé de? Ó mare, Baluhálir mazé moloi ói bazi, dol ói giyé de ki mal hók, ki moloi hók, ki mastor hók, ki daktor hók, boro boro muftiyane keram ókkol hunkar dedde, ó duniyar kemfor manúic ókkol, hátor mazé nafaki jinis no loiyó, najaiz torika asli jinis no loiyó, iín lodde óile ulamaye keram ókkol tuáñrare mana goredde óile, tuáñrattú háraf lage zodi ulta hotá ekkán hoiyé de óile, burur gori iman sori zargói, kolom nosto ói zargói, endilla lodde óile tuáñr dariyó sun, horiyó sun, tuáñr zibon céc, zoubon céc, tuáñr bou céc, tuáñr songsari zibon céc, tuáñr somaji zibon céc. Eilla goitte, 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 tuáñr kolomor mazé hala tákiyore tuáñr ekdin beiman óiyore moribo, nauzubillah. Etolla alem ulamar dore sinta fikir gori, onorare jahannamor rastattú basaibolla, cúdu matro ekzon no, kemfot óite loiyore sára duniyar mazé zedún mozamir ókkol estemal goredde asé, najaiz torika loiyore thun jinis estemal goredde asé, muk dara la ilaha illallah zikir goille goró, muk dara durud corif foille goró, zendilla bondho ókkole la ilaha illallah biye hoçé tule de, midilingot tuli fela, la ilaha illallah. Erfore midilingor awaz. Zikir goredde midilingor awaz. Itarar dhikka dorkar hoile tui mone hoile zikir goró goi, dorkar hoile tui mone hoile durud corif foro goi, kintu át dara ze jinissan tui engori, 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 engori laitto laiggó, Kuranor bacai, hadisor bacai, innahu rijsun, yián bout boro ekkán nafaki, bout boro ekkán nafaki. Nafak zeéttu boijjé, ulamaye keram ókkol át duwaite saiyé, óde añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhufaiyum, tui hon hoiya? Añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhukaiyum, añár nafaki añí beraiyum, tui hon hoiya? E tolla Allah hoódde Kuranor mazé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Rabbul Alamine Allar nobire cíkka diye, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Allah pak Rabbul Alamin, ó nobi, tuáñrare Allah taala ze niyamot ín dan goijjé, Allah taala, Allah taala, añí Allaye, ó nobi, tuáñre ze niyamot ín dan goijjí, e niyamot somporke one ekká manúicor samne ekká boyan gorai cúru gorí do. Boyan ki loiyóre goijjóm? Ar-Rahman allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Allah taala Kuran nazil goríyore, Allah Rahman diyanor forisoy diyore, Allah taala nobi Muhammodore Kuranor talim diye. Kuranor talim donor fore, e Kuran loiyore keén goríyore manúicor samne dawot dibo, Allar nobire boyan goráiyo Kuranor mazé cíkka diye né naki no de? Tibyanan likulli shay. Allah taala Kuran nazil goijjé de, iín fottíkkan jinis kúlamela goríyore sára duniyar manúic ókkolore boyan goríbolla, kúli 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 boyan goríbolla Allah Kuran ki goijjé de? Nazil goijjé. E Kuran añí donor fuzzi sinar mazé aiyóre moloi banaiyó, mufti banaiyó, muhaddis banaiyó, erfore muftine keram ókkole, muhaddisine keram ókkole onor góre góre dawot der. E dawot onottú mainte mone hoile maniba, mainte mone hoile cúp tákiba. Allar nobi hadisor modde formar, "Kun alima." Hoito one manúicore buzóiya bono, alem bono. Hoito one mufti bono, muhaddis bono, waiz bono, alem bono. Alem zodi boni no faro de óile, au mutaallima. Ó ma, onor fuaindore zodi one alem banai no faro, mayus no óiyo, ocanti no óiyo, hoirani no óiyo. Lak lak tiya hóros gorillam, uggwá fua alem banai no farillam. Allah hoódde, Rosule hoódde, ma, one ocánti no óiyo, one alem banai no faro deri, أو متعلما. Alem zodi banai no faro deri, onor fuain dóre one talebe elom bano. Talebe elom mane kurta gat diya táke de cúdu inore talebe elom hoó de no. Talebe elom hoó de ziba no zane de yián cíkat táke, iba bura óilok, zuan óilok, tobligi sáti óilok, daktor óilok, injiniyar óilok, mastor óilok, iba sakrijibi óilok, ziba óilok goi, iba zodi hono zanoyar hañsé zaiyóre cíkat táke de óile, ibare hoó de talebe elom. Etolla endilla talebe elom ókkolor prosongsa Allar nobi hádisor modde formar. Hono manúic zodi elom tolob gorat táke de halotor maze mara giyé de óile, manúic íba cóhidi mortoba dan goijjé, alhamdulillah. Ó ma, onor fuain dóre alem banai no faille, dusra nombor or maze onor fuain dóre ekka one talebe elom bano. Talebe elom zodi bonibar cúzuk no, elom no fore, elom cíkiteyo no sa, أو مستمعا. Óito one fúnoya boniba, fúni tákiba, han lagai di fúniba, mainto mone hoile maniba, mainto mone no hoile de óile no maniba, kintu onor han diyóre fúni tákiba, han dara occíkar no goriba. Cukkurbaror din waz onottún gom lagileyó no lagileyó, age zaile suwab asé hísabe, one mosjidor maze zaiyóre age boi tákiba, amol goitto mone hoile goriba, goitto mone no hoile no goriba, kintu onor han lagai diyóre fúni tákiba. Han lagai di zodi fúni tákiba, zodi onottú mone no hoó de óile, أو محبا. Ze somosto ulamaye keram ókkol Kuran edde hádisor boyan fec gorí sára duniyai gúri gúri, sára duniyai sofor gorí gorí Kuran edde hádisor talim de, itarar zodi, itarar hotá inore zodi onottú bála no lage de óile, fúinto mone no hoó de óile, itarar hotá in zodi onottú amol goitto mone no hoó de óileyo, one ulamaye keram ókkolore dilottún fosondo goriba. فلا تكن الخامسة فتهلكوا. Ó ma, one onottún zodi alem banai no faron de óile, talebe elom banai no faron de óile, fúni tákoya banai no faron, endilla de óile one muhabbot goróya banon. Muhabbot zodi, in zodi goróya zodi one banai no faro de óile, fañs nombor zodi ógiyón goi de óile, one duniyattún halak ói zabi goi. Fañs nombor ki, mera muhtaram dustó buzurgo? Fañs nombor óilde إهانة العلماء. Ulamaye keram ókkolore ehanot goron, girinar nozore son, háraf nozore son, ó fordanocin ma boinain. Añárar zuan zuan murubbiyane keram ókkol, zuan zuan báiyain ókkol, Allah taala onorare ekkán zoubon diye, zibon diye. Onorar nam zoubon yíane, zibon yíane, zuan yíane, Bangladecor zominor maze onora 15 bosór, 16 bosór hókumotore tarai diyóre, ei Bangladecor zominor maze riyasotgiri kayem gorí dahá naki no dahá? Cúdu Bangladecor zominot no, dirgodin foijjonto kómota soladde Nepalor zominor modde. Goto foiccu din Bangladecor obosta zendilla, talebe elom ókkole, sattor ókkole zendilla dec sádin goijje, Nepalor zominor maze yó student ókkole decore sádin goijje naki no gore? Ehón soledde, mera muhtaram dustó buzurgo, Indiyar zominor maze dekiba, hotodin fore funiba, Indiyar zominor modde yó student ókkol beggún baire hókumotore taraiyóre tarar hókumot cúru goribo. Indonesia, Sri Lanka, bibinno decor maze talebe elom ókkole, student ókkol neeliyóre andolonor maddome kómota háriloiyóre nizara decor foriskar soñskar goríyóre decor maze hókumot sola. Zuan hodin anewala nosol ókkololla boro ekkán sahara. Ó nozuan, onor duwa sakile cúndor lage, onor cehera dekile cúndor lage, onor gothon deki, onor fitting deki, faijja maiyafuain ókkol onore zamai banaibolla prostab der né naki no der? Onor cúndorjo deki, onor cúndorjo deki, onor ahlak deki, maye prostab der, zerfuaye prostab der, bafe prostab der. En ken ahlaki, en ken córil, en ken gothon, en ken cúndor ói hoiyóre, mera muhtaram dustó buzurgo, onor zuanir mikká sai saiyóre manúic ókkole onolla dua gorer né naki no gorer? Onor zuan kini iyanor maze ekkán borkot asé. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar manúic ókkol, onor boyos bura óibar age age, one bura halotor moto firi aibar age age, one zuwan kalir ebadotor ekka salu gori do. Zuwan hale, وشاب نشأ في عبادة الله. Onorare kissúkkon age Moulana sábe boyan formaiye, en duizon, en zuwan ókkol, ze zuwane zuwan kilire Allar ebadotor maze haçaiye, Allah taala manúic inore Allah taalar arcor sayat tole zaga dibo, alhamdulillah. Zuwan hal iyanor ekkán borkot asé, iyanor ekkán hekmot asé. Zuwan hal iyanor ekkán alada Allah taala kudurotor ekkán muhabbot raikké. E zuwan hal iyanor maze zodi one en en kissú amol ókkol zodi one matar maze lon de óile, onor zoubon céc, zibon céc, onor zindigi céc, onor somaj céc, onor dari sun, hori sun, beggún dóngco ói zaibo. Endilla manúic ókkolor zibon zoubon beggún céc ói zagói de, amol ókkolor bútore ekkán amol óile mere muhtaram dustó buzurgó. Ó nojuwan, onora one hotodin fore Arakanor zominot zaiyóre ostor hátot loi, toluwar hátot loire zuddor moidanot zai, zuddor moidanor maze Arakan decóre kamiyab goriba de onora one. Bura buri zinor matár sul faki giyói, sokor bon sada ói giyói, dari sada ói giyói. Arakanor zominot zaiyóre ine ostor dóri no faribo, toluwar dóri no faribo. Ma boin ókkol góror bútore maiyafuain de hono toluwar dóribar suzuk dehá no zar, gurafuain de toluwar dóribar suzuk dehá no zar. Dec loito mone hoó de óile, decóre azad goitto mone hoó de óile, sóhi rasta torika ektiyar goríyore zuwan ókkolottún kodom diya foribo náki no foribo? Ó zuwan, Allah taala onorar kissú hususiyot boyan goijje. Onora zodi són de óile decór hókumotoré tarai diyóre notun cácon kayem gorí faro, onora somajor maze cesta goron de óile, begana maiyafuain górottún bair óde, in beggún bondo goribar rasta ektiyar gori fariba náki no fariba? Zuwan ókkole saá de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, zuwan ókkolor jomat zodi kayem ói zagói de óile, ze somosto duan ókkol nomazor somoi kúla raké, zuwanor jomat ókkol beggún zodi ek zagar maze zoma ói ettefak ói de óile, nomazor somoi duan bondo rakár bebosta gorait faribo náki no faribo? Ó nojuwan, Allah taala onor ekkán zuwan kali diye, iyanor ekkán sual óibo. Kiyamotor maçor din أين شبابك؟ Onor ekkán zuwan kali dilam, onor zuwan kali iyan hoçé hóros goijjó, iyanor ekkán añáre hisab do. One zodi hoón, Allah, añárar elakar manúic ókkole duainna ókkole nomaz no foitto, añí zuwan bahadure netritto diyóre 100 zon zuwan ókkolor jomat kayem gorí, nomazor somoi hono duan zodi kúla táke de óile, duainna ibattún 5000, 10,000 zorimana lowa failam. Zeéttu zorimana lowa cúru goijjí, en hono duan nai, ze duainna azan donor fore ar kúla raikké de endilla hono duainna nai. Masor duan hoile hok, torkarir duan hoile hok, endilla bazomalor duan hoile hok, fanor duan hoile hok, añí zuwane emon bábe netritto di, añí goijjí de iyanor dore somosto duainna ókkol beggún mosjidot zaiyóre nomaz foijjé, alhamdulillah. Zuwan ókkole saile no fare de hono jinis nai. Ó fordanocin ma boinain ókkol, e zuwan ókkole zodi nizor zoubonore, zibonore nosto goitto sao, onor hátore one honodin naformanir maze somoi no diyo. Onor hátor maze nafaki jinis no boraiyo. Onor hátor maze harami jinis no boraiyo. Allah taala onor hát iyanor usilai Allah taala onore jonnot dit fare. Ar amol beggún bála accíl, kintu onor hátor maze nafaki boijjíl de tolla, hátor maze najasot boijjíl de tolla, e hát iyanor harone onore jahannamot zonor sombhabona asé. Etolla ó nojuwan, añí Baluhalir kemfor maincóre hoidde no, aziyar mahfil óilde Unsiparang kemfor bútore, Unsiparang kemfor nojuwanor beggún ettefak ettehad diyan, sára duniyar Rohingya ókkol beggúne zane, alhamdulillah. Unsiparangor nojuwan ókkolor bútore en ekkán khususiyot asé, en ekkán takot asé. Hono guruf goilto no diyum hoite hoite goilto donottún basai né náki no basa? Ó duniyar zuwan ókkol, hás gorí Unsiparangor kemfor zuwan ókkol, onorattu ekkán khususiyot asé, takot asé. Hoite fare ere hono Allar nek bonda tákit fare, hono nek bondi tákit fare. Fottí kemfor maze ekkán na ekkán musibot. Allaye unsi foran kemfore somosto musibotottún hefazot goijjé né náki no gore? Etolla zuan ókkol ettefak o, ettehad o, hono manúic zodi Kuranor birodita lorai gore, hadisor birodita zodi hon daha, ulamaye keram ókkolor birodita zodi hon daha, ze aleme duniyar maze, biccor maze, Allahu Akbar hoiyóre azan diyóre are musolmanor torika deháiye. Ze aleme aijja ettó cúndori maiyafua górot ainné, aleme añáre neka diyóre, añáre añár maiyafua ibá Allaye hálal banai diyé. Ze aleme añí moronor fore sairzone sairtá átu hañdot loi zaite, maçor maze zaiyóre niyaraiyé. Moloi sáb zetukkún no aiyé, etukkún foijjonto zonazar hólor maze entezar goijjé né ki no gorí? Ze molana sáb óite yó, moitte yó, mazkani zodi alem lage de óile, e alemor foti zodi hono kiyól dahá de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aijja añí Umar Rohmanir mikká hól dahái, mere muhtaram dustó buzurgó, sára duniyar zobuk ókkole imani takot daháiye, Malaysiar zominottún fottek din fúnaiye de, huzur, añárattú hána nai, fiya nai. Ze somosto manúic ókkole ulamaye keram ókkolor foti hól daháiye, añára saidde ólimin hári loibolla, añára saidde manúic ibáre zibon bór ziyalot golai dibolla. Añí beggúnore mana gorí de, zuan ókkol, onorattú imani takot asé de yián Allah taala deikké. Manúic inore no maijjó, no háitto. Illa manúic zará cátemé ulama, ulamaye keram ókkolore galali gorédde, elómore galali gorédde, endilla manúic zodi faiyó de óile, ibáre matár maze tufi diya, kurta golai diyóre, ibáre sára duniyar manúic ókkolor sámne touba gorabo. Endilla haz zeno zibonot no gore, sára duniyar manúicottú zeno talim hásil ó. Ó Unsi Foran kemfor manúic ókkol, añí goto kissúkkun age Musoni kemfor maze mahfil gorí aibár maze ek zobuk hoziya diya cúru goijjé. Barkul hoó de ibá Middle-ingor birodita goijjé de hotá hoi diba no né? Ulamaye keram ókkol, somazor neta keta, membor sóho foijjonto bóle beggúne zai hoó de. Ulamaye keram ókkol, inor bútore en ekkán Allah taala special power, takot di raikké. Zarar Allah zobanor maze emon takot diye, halalore halam, halal, haramore haram, yaba haram, endilla zoutuk haram, maincóre hoctó donnan haram, maincóre endilla zulum gorí tiya foicá hamonnan haram, dukabazi gorí hamadde tiya foicá haram, najaiz torika loiyóre bail diyóre hamadde tiya foicá, in beggún haram. Itará haramore haram hoibo, halalore halal hoibo. Allah taala itarare yiánolla foida goijjé de. En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, ek zobukore zeéñtte cúndor gorí buzaiye, zobuk ibá bóle ekebare thánda ói giyé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boin ókkol, Unsi Foran kemfor zuan ókkol sairó mikkár maze mozbut, eçe en uggwá jomaat kayem goró, hono manúic zodi sadaron hono uggwá muazzinor foti zodi ol daháiye de óile, hono talebe elomor foti zodi ol daháiye de óile, hono hafize Kuranor foti ol daháiye de óile, hono endilla imam sábor foti, hafiz sábor foti zodi ol daháiye de óile, hono madrasar talebe elom, madrasar ustador mikká ol daháiye de óile, ibáre onora CID sábor icára loiyóre, fulicor icára loiyóre, manúic ibáre dhoóñr dhoóñr sasti dibolla ekkán torika ektiyar goró. Allaye Unsi Foran kemfore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Ehóno endilla cokticali zuan ókkol Unsi Foran kemfot asé, alhamdulillah. Asé, incállah. Ibá Baluhali kemp no, ibá Kutubaron kemp no, ibá Zamtoli Hakim Fara no, rasta añárar uore no asé, eçe ekkán rasta. Etolla eriyar manúic beggún ek muki, añárar muki no. Eçe sáth dóile, ulamaye keram ókkolore átot loiyóre, sorkaror ki hoó de, bol loiyóre, sorkaror icára loiyóre, zuan ókkol toiyar ói zo, incállah. وشاب نشأ في عبادة الله. Ulamaye keram ókkolor izzot basaibolla uggwá awam ókkolor jomaat toiyar goró. Allaye onorar jomaator ikká sai, Allah onorar beggúnore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Faribo né, incállah? Baluhalir maze aijja zaibo, confirm goijjé, eçe uggwá goró, Zubair huzurore dawot do, Sulaiman sábore dawot do, ki hoó de endilla boro boro alem ókkolore beggúnore dawot do, ki hoó de boro boro alem ókkolore jomaat uggwá kayem gorí, ulamaye keram ókkol beggún ekmot óiyore thaim uggwá thík goró, faille añára do aicúm, dekíba de incállah, ulamaye keram ókkolor jomaat zeéñtte Allaré cúndorjo dahaibo, elakar maincóre cúndorjo dahaibo, zuan ókkol zeéñtte cúndorjo dahaibo, are hoçé Middle-ing, hoçé harmoni, hoçé bela, beggún surot goli fori zaibo incállah. Beggún surot goli fori zaibo incállah. Alemore in hoó de, in hoi de. Zin bazile át nafak ói zaibo, in hoi de. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore ulamaye keram ókkolor azmot rakí, ulamaye keram ókkolor muhabbot dilor maze rakí, zará alem ólor birodita gorer, iínoré beggúnoré islahor niyote ze zentú fare entún buzái bolla Allah taala toufik nosib formak, amin hoón. Hás gorí Unsiparang kemor mazé sodor bodor to nai, alhamdulillah. Onno mikká zin gudur gudur naser, ke hoó de hor findi sodor bodor hoikká to kin keng keng gorí kene kene farai gaibo de. Gán fara mane diyo hono boi nore. Keng keng gorí farai gaibo azi. Farai etto cúndor gorí sazi mazi, notun manúic zodi honikka Bangladecót zodi comment gorer de, "Ó mare, endilla cúndor cúndor maiyafuain kiyóre kemor mazé nasa do tuáñra?" Maiyafuain buli de, kintu maiyafuain no. Maiyafuain buli de, Bangladecór maincé en cúndor cúndor beiyain kene dhoba de, lere mare gorí naser de bazi, tuáñra keng gorí bordac goró? Ar de, ar de, ar de, era hijera, era ki zera? Hijera. En hoile tohón nibe buzit faijje. Etolla bazi ól, ó bazi ól, onor zibon nosto no goijjo. Ó bazi, onor fuain asé de né? Onor biya goribar somot zodi endilla nas gan goron de, gori felai ditar hotá hoijjo né. Hailla gori dibar hotá no hoiyo. جو ہوا، کیا ہوا؟ سو ہوا۔ جو ہوا، سو ہوا, ziín giyói, bul ói giyói, iín añí sinta no goijjo. Aijjó zodi sinta goriba de, onor nosol kene alem bairo, onor nosol kene toblig bairo, onor nosol kene mufti muhaddis bairo, onor bouwor fet kene mosjid bone, madrasa bone, onor bouwor fet zeno sinema hol no bone, onor bouwor fet zeno zamaire hosto dóiya fet no bone. Farim né incállah? Ó zuwan ókkol, fariba né incállah? Ulamaye keram ókkolor fokke táki fariba né incállah? Ulamaye keram ókkolor fokke duniyai beggún zodi no táke de óile, Allah hoó de, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Iín Allar bondu ól, Allare dóra de hókkani alem ól. Itarar fisone honikka zodi ducmoni gore de óile, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Honó uggwá manúic zodi endilla hókkani ulamaye keram ókkolor sáte zuddó lage de óile, fisari lage de óile, hosto de de óile, Allah hoó de, "Ami Allah tar sáte zuddór gúcona dilam." Subhanallah. Tar sáte lorai goró, tar sáte jihad goró, tar duniyattu nosto nabud goró. Allah nize fotowa de, subhanallah. Tóile duniyar manúic no tákile hon asé? Allah asé. Te onora zonto no tákile hon asé? Allah asé. Etolla zeçé Allah asé eçé añára yó farim né incállah? Incállah. Ei ze háfeze Kuran ókkol hefzehana, eto boro boro hefzehana, huzur to hefzehana, ekka hefzehana kúille, iyót ekkan, iyót ekkan, zaga zaga hefzehana kúille, e fuain zodi háfeze Kuranor thalot dóile, alemor thalot dóile, ar ibá bóiya táibo né honodin zagar mazé? Hon asé? Itara to háfeze Kuran telawot gorer dóile, itara to háfeze Kuran telawot gorer dóile, itara to Kuran telawot gorer dóile, itara to Kuran telawot gorer dóile, are bái, iín baibo to duror hotá, iín neraito to corom lage, itara to faribo né incállah, añára faijjó né incállah? Faijjó né incállah Kuran telawot gorí? Ó bái, guccá no óiyo. Biya cádir mazé iín bad di felo goi. Beggún bad di, torika ar uggwá ektiyar goró goi. Ehón to torika ar uggwá ektiyar gorí félaiye to bála ki nane, beggún ane to, eçe ibá táke to. Itara eçe hátti ibá mare, eçe hátti itara ibá mare. Dunuzone mili, mili zuli hon boitte biya. Moulovi edde mal mili bole ki? Biya. Ó to añára cúdu male goridde no. Mal edde moulovi dunuzone mili ki goridde? Mili zuli goridde huzur. Uggwá edde hoto bála, ar edde hoto haram, Nil doriyar faní loi Giya doriyar faní loi eksáte miyai fán goijjé na. No miya hodin, no miya hodin, itara itara, itara itara. Zar gori accé cíze goi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin ma boináin, hayat, moot, iín Allar fokkóttu ekkán bout boro niyamot. Iínore onora nosto gorí no félaiyo. الوقت هو الحياة فلا تقتلوه. Wokto ziyán asé, yián ekkán hayat, yiánore nosto no goijjó. Onor nosol endilla óibo. One zodi e torikare ham ín goijjón dóile, onor nosol endilla óibo. Tor nosol endilla dóile, zuri ba samne zibon hárai fariba, Arkan dec faita no. Arkan decor mazé óile beggún tor asé, arzu asé né incállah? Beggún tor arzu asé? Beggún tor asé incállah? Tóile gan bondo gorí faijjum de incállah? Ze jinis Arkan za bondo goríba, bondo gorí faijjum de incállah? Zulum gora bondo gorí faijjum incállah? Zadugor masala bondo gorí faijjum incállah? Alem hók, zalem hók, awam hók, ibáre zentú gorí tuáñra bala dim de incállah. Allah taala beggúnore Arkan zai fare de dun hadot kore así beggún gorí najaiz torikattún basibolla Allah añárar toufik nosib formak. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد. Kar banda, siya kar bot kar banda, onor cáhi dorbarot hát tulí Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí Allah, zindigir somosto buzi goijjí, no buzi goijjí, dinot goijjí, ratiya goijjí, beggúnore maf gorí do Allah. Zeto boro gunagar banda ók na keno, onor dorbaror mazé hát tuille dóile onor ferot no diba bái Allah. Ai Allah, guná goijjí de cíkar gorí Allah, beggúnor somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana guccí ókkol, tará kobor basinda boni giyé Allah. Koborostan dhákottún añçi de bicór mazé maye fuare fut hoi dhaka fán lage. Allah, koboror dhákottún añçi de bicór mazé dadaye dhak mare fán lage, dadiye dhak mare fán lage, Allah. Hái Allah, ze dada dadi nana nani natiyaindóre eto muhábbot goitó, honó ki gaar mazé thulki marile dadir matá hór matát no tákito Allah. Hái Allah, dada dadi nana nani biyaram óileyo natir gaar mazé honó ki thuka maijjé hoilé ar biyaram no tákito, haram ói zaito Allah. E dada dadi nana nani koborostanottún sai deikké, honó halotot asé no zani Allah. Hái Allah, zoto amol gorí, somosto amolor ekkán ekkán hissá tarár koborostan mazé foóñsai diyo Allah. Hái Allah, zattú ma nai, baf nai, Muhammod Solim sábor moto zattú baf nai, Allah, tulle Allah. Hái Allah, fordanocin baf nai, Allah, zattú ma nai, baf nai, hoi no fari, hát tulle Allah. Hái Allah, meherbani gorí Allah, tará fottí ekkán ma babar koborore jannator bagan banai do Allah. Hái Allah, ma tú biyaram óile beggúne saito saitam, fua zuda óile ma Allah ki foran amar hoire mare saito saitam. Aijja ma koborostan bútore zonor fore mare ebbaró saito saitam, Allah. Hái Allah, baf koborostan bútore golonor fore zole. Aijja hoto bosór ói giyé de, baf nai de, baf honodin bafore ekbaró saito saito no fare Allah. Zarar ma baf Arkanor zominor mazé felai giyé goi, age to koborostan dhaka zai mare ma, assalamu alaikum hoi dhakito. Aijja 8 bosór foijjonto Arkanor zomin felai giyé goi, Arkanor musolman. 8 bosór foijjonto mar dhake zai no fare, babar dhake zai no fare. Hái Allah, ar hotodin foijjonto suguri bacet kiristan ólor moto zibon kathaiba? Hái Allah, Arkanor musolman ókkole Arkanor zominot zai hom az hom duwa duwa sóijja di fare de, etukkún foijjonto óile ziyata rakíyore Arkanor zominor malik banai do Allah. Hái Allah, eçé alem bonileyó, mufti bonileyó, muhaddis bonileyó, eçé háito faileyó, kurma fori faileyó, Arkanor sikkún sikkún monot dóre Allah. Hái Allah, Arkanor musolman, Arkanor zomin fara biccór mazé, hál fara biccór mazé, ezzon ebbar ebbar fisór mikká nozor diyóre hoi do Arkan. Toré aijja tuli bidai dilam, tui Arkanor zominot abar Allar hukum tákile dusra bar aicum. E Arkan felai añára zenar rasta kúli di, najaiz rasta kúli di, Allah. Hái Allah, añárar horkot dekíle, añárar halot dekíle, añára to Arkanor musolmanore zomin no dibo, Allah, Allah. Afganistanor musolmane kañdi zainne, ragi zainne, magi zainne, añára tarare zominor malik banai diyo, Allah. Hái Allah, Arkanor musolman kañdi no zane, ragi no zane, magi no zane, Allah. Faille aró nas gana gorí gorí zibon açar, one naforman hoiyó de endilla zibon açar. Onor nobi buiccó de, one buiccó de endilla zibon açar. Hái Allah, Arkanor musolmanottún e nefakiyot hoóñtte juda óibo, hoóñtte siri zaibo. Arkanor musolman ókkolor kolobottún nefakire dure gorí do, Allah. Hái Allah, ze ulamaye keram ókkol matar taj, Allar nobi o alem accíl, Allah. Allar nobire one beggún cíkka diyé de Allah, sahabaye keram ókkol alem accíl, Allah. Allar nobire zodi من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. Zominor hono badcáre zodi ehanot goijjé de óile, manúic íba Allare ehanot goijjé banaibo, nauzubillah. Yá, e zominor badcá to alem ulama. Ulamaye keram ókkol zodi hone ki sokor nozore sa, kún diyore sa, hone ki zodi ondai sa, háraf nozore sa, ó Allah, manúic ine Allare sokor kún di saiyé, Allare háraf nozore saiyé Allah. Añárar báiyainde zará no buzé, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Ó Allah, zará no buzé, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Añárar fuainsaindóre endilla ulamaye keram ókkolor birodita gorónottún hefazot formai Allah. Ulamaye keram ókkolore hók torikare soloiya banai diyo Allah. Haramittún somosto alem ulama beggúnore hefazot formai Allah. Zoutukor moto eto boro masala, awam óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, injiniyar óliyo, moulana sáb óliyo, muhaddes, mufti sáb óliyo, somosto zatire basibálla toufik nosib formai diyo Allah. Ai Allah, onor hañse céc foriyad Allah. Ai Allah, janab Muhammod Solim sáheb, tará dui bái Allah bidecor maze zibon hára. Ai Allah, Kuran hadis onuzai zibon háraiya banai diyo Allah. Fañs wokto namazor musolli banai diyo Allah. Ai Allah, waz gorí diye de Kuranor boro buli mone gorí, Kuranor mahfilor boro buli mone gorí, onor Kuranor mahfilor muhabbot dahái diyanor usilai tará duni báiyor hamaire halali bábe hamaibar toufik nosib formai diyo Allah. Baf koborostan bacinda boni giyói. Fuainsainde maye no deker, maye Bangladecor zominot, babore yó soke no deker. Aijja waz gorar usila loi tarár babar zindigir somosto gunare maf gorí diyo Allah. Tarár mar hayator maze borkot nosib gorí diyo Allah. Moribar somot kolima nosib gorí ore moot gorí Allah. Tarár bái boin góror maze zin zuan ól asé, gura ól asé, beggúnore fordanocin ói soloiya banai diyo Allah. Halali bábe soliyóre, mare halali bábe soloiya banai diyo Allah. Ai Allah, za za zorurot asé, onor gaibi hozanattún bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah, forda onuzai sole de, sola de endilla góror bebosta gorí diyo Allah. Ehón ma de babar hát tule, no zani hon góror maze zamai bouore zalar, bou zamaire zalar. No zani hon góror maze fuainsainde mare zalar. Allah, ane rohomot nazil gorí do Allah. Ai Allah, zedún kempor maze musolman asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. E Unsibaran kempore one har dóronor afot bala musibotottú hefazot formai do Allah. Bangladecor sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic soho het mazi, sait mazi, bolok mazi, beggún zará añárare fahara de, tará beggúnor gunare maf gorí do Allah. Zedún maincé hát tulle Allah, monor acá, dilor acáre fura gorí do Allah. Gonta, 2 gonta, 3 gonta foijjonto wazor maze boi táikke de, duniyar hono cahida nai. Ai Allah, onor Kuranor de Rosulor hadisor hotabatta fúnibolla muhabbot loi boi táikke de onor usilai beggúnor zindigir somosto guna maf gorí do Allah. Mosjid madrasa morkozore kobul gorí lo Allah. Moktobor hefzehanare kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkol, tobligi sáti, mastor, daktor, awam ókkol beggúnore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, onor hañse céc foriyad Allah. Ai Allah, añárare zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Amin. Zará ekbar giyé tarare bar bar zaibar toufik diyo Allah. Aijjar waz zará diye tará beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك